Karantina ini. Sehingga kesempatan ini saya mohon kepada Pak Bupati supaya Pak Bupati tolong jelaskan kepada kami seperti apa nanti. Itu saja. Ceng ngasang dite ta? Alexius Korang. Nah. Manga kin ko. Nggo. Eme ca sekali tombo situ ta ya sudah. Kalau hanya satu. Ini dari Gendang Bahu. Hah? Ya. Ya kah? Sudah. Ini disambut. Jaga jarak kulit aja. Ya, maju. Jarak ke suka nasi demi itu. Ya kah? Ya keren tuh. Dari dami bota sengaja. Iya, bingung kami tuh bingung bilang. Nggo bingung dami. Bobo neho aturan dite ema pemerintah kut bersih stadion ho'o toe ma co'on. Landing ata bingung dami ho'o bo ite ga bingung tombo te nggo ga nos karantina data ya beti lama ya Tana Laut. Jadi ya ca koe rei dami mendi. Co'o tombo de eme beti ho'o cepisa ite. Ai roen daku. Gendang daku no keta sekali uma duat. Roe-roe nggaku no keta sekali kabeha haju. Jadi co'o litet mori cepisa de eme co'o daku roe. Ai toe nggo danong kudut oberite one itet mori na tempat ho'o kudut latang te nata beti no. Teing agu itet mori lege ong gaku danong kudut olahraga. One mai hitun leso ho'o bo ite ga tombo kat kali belo balo ku nos karantina data beti data ho'o lama ya apa Tana Laut. Rei daku mendir ko kali. Co'o se de eme henas roen daku ata kaeng ata mai ciwal ce uma ho'o. Hitu ata rei daku nite. Jamin ko toe. Jamin ko toe litet mori. Ai ho'o koe di bilang dami ho'o te. Sedangkan ko mose nai gami ho'o toe manga lagi parang peang. Dokin ge ong gami troe ngata de eme sehat ho'o. Apalagi de eme henar betik dia ngga tama ndaat gami ya, kaeng golo le dahu. Jadi hitu ata ya perlu tombo daku ema bupati. Ho'o titet mori ata ku caun landuk ke Manggarai ya dengan dite ho'o. Hitu tite ata nai ngalis tukang engga kudut iri pagu jaga roeng bangkaleda. Boleh ke? Yo. Jadi ya ngasang kae ata ngasang kaen dai. Ngasang kesa ata ngasang kesan, ngasang ase ata ngasen, amang ata amang ne. Can nggo. Senang ka kole leso ho'o kole. Ai ite ho'o eme senget laku tombo dite bo. Eme note melajun, ite ini sekarang dalam keadaan waspada. Toe rantang, beda waspada agu rantang. Itu be. Kalau rantang itu membuat kita itu kemudian apa pe ya, apa pe, toe ngance pande apa-apa ga. Rantang deh itu deh. Rantang putih itu terang nggo lugu lebih ya ga ngo peang asi. Tapi eme nggo te waspada, tetap ingin keluar tapi ba senter, hati-hati gitu. Itu waspada namanya. Jadi saya senang karena dari apa yang disampaikan oleh ise kae ngasang kesa ase daku, kita waspada terhadap COVID nih. Ya. Saya sebagai bupati dengan Pak Kapolres, Pak Dandim dan seluruh jajaran pemerintah juga waspada. Kenapa waspada? Karena sampai hari ini Nusa Tenggara Timur dan Kabupaten Manggarai ini belum masuk dalam kategori daerah terpapar. Toe manga te beti corona ce Manggarai ho'o. Itu cane. Tapi saya kira ite aku cama. Kudu neka manga main corona ce Manggarai ho'o. Toe manga nggo kaku taya. Na ce oi corona ho'o ga kudu no ome beti taung me, tidak ada. Itu pemerintah yang bodoh kalau begitu. Itu yang harus diingat oleh kamu orang ya, bapak-bapak, saudara-saudara semua gitu. Jadi sebenarnya yang kita melakukan ini adalah di dalam satu berpikir waspada. Gitu. Itu te can. Kemudian te suan, untuk mengkarantinakan orang itu ada dia punya aturannya semua. Itu pe. Satu ketika kalau memang diputuskan untuk kemudian karantina di sini, pasti tombo agu meu. Oh, aturan tentang itu. Perintah ho'o kole perintah pemerintah lami Jakarta. Kita tidak mungkin serta-merta. Pasti tombo agu meu ngasang ata tu'a laing kole ce'e. Ne tae de kesa daku hio bo sosialisasi be. Jadi ini ada merupakan satu antisipasi saja dari kita. Lalu kemudian Bapak Mama dan Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, memang sekarang ini yang kita khawatirkan itu adalah ada satu proses penyebaran virus dari manusia-manusia Manggarai atau bukan orang Manggarai yang kemudian mereka datang dari wilayah-wilayah yang sekarang sudah terpapar, Jakarta, Bali, Bandung, Surabaya, dan seterusnya kan begitu. Terhadap orang-orang seperti ini kita pasti awasi. Bukan cuma pemerintah yang awasi. Lurah, RT, ite kole ende ema, awasi. Eme mai selama itu bisa situ, pilihannya dua. Ya, pilihannya dua. Saya mau isolasi kamu atau kamu isolasi diri. Ada prosedurnya semua. Kan begitu. Kalau mereka isolasi diri, tinggal di rumah 14 hari. Neka keluar. Eme keluar pake ho'o. Kenapa 14 hari? Karena 14 hari itu menurut teorinya itu masa inkubasinya ini virus. Eme masuk hia one aku selama 14 leso. Konem nggo kaku sehat, ai manga one aku ga. Di antara kita nih, hari ini belum tahu, mungkin di antara kita ada yang corona nih. Sehat. Toe ma gejala beti, toe ma batuk, toe ma flu, toe ma sesak napas, sehat. Oleh karena itu 14 hari, ya ho'o isolasi diri di rumah. Neka, tidak boleh ke mana-mana. Nah, tugas siapa sekarang untuk memastikan orang yang datang ini tidak ke mana-mana? Coba. Pemerintah ada di kantor, saya di rumah saya. Hari-hari yang ada di situ adalah dia sendiri dengan keluarganya. Jadi kita mengisolasi mereka itu kemudian untuk memastikan bahwa kalau satu ketika dalam 14 hari orang ini kita tes dia virus corona, maka kemudian kita akan tanya, du mai hanu pisa cumang agu ceing, tombo agu ceing, toko agu ceing, cau lime agu ceing, hang agu ceing. Ini semua yang kita harus data. Supaya orang ini yang kita harus periksa juga. Boto lolo apa ho'o. Itu maksudnya. Lalu kemudian apakah tempat ini besok saya jadi karantina? Toe cari itu kita tombo ho'o ta ema. Manga tombo agu meu cipsa laku eme nggitu. Am nggo tae meu co'o tara toe ma tombo mesen tata de bersih kop di kota poli hitu eme nggitu susah ga po tombo agu meu. Nggitu ya po ho'o. Tidak mungkin saya juga membuat kamu di sini harus sakit oleh. Pemerintah bodoh tepel kalau itu tadi. Minimal nanti kita pasti akan sampaikan kepada kamu semua, ise ema ce'e, kraeng-kraeng tu'a gendang. Agu sanggen taung kat beo ce'e ta, kraeng kepala, Pak Camat nanti kita beritahu. Kita ada rencana begini, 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 toh. Ai nggo'o keadaan dite ga. Jadi boleh bail pikir de meu hitu bo. Waspada itu ngasang. Gitu. Jadi yang pasti. Oh, emang sampai itu nih gitu. Atau yang terakhir bo waspada. Toe de manga ce'e Manggarai apa hitu di. Jadi ya, ata jaga ho'o kali dite ga. Misalnya kapal leso wa reok. Ai selama ho'o wa reok kapal leso le te lesos mai. Ce'e situ mai. Ata weki dite kole Manggarai. Sot kerja lau Bali, kerja lau Makassar, ngo mbeot lau. Corona lau ga losing ngger ce'e. Te baen hia ho'o mai ba one pisa ga sehat ko toe, toe ma pecing lite. Ce'e situ keluarga dite. Itu tara nggo'on wa reok ho'o ga, poli laku pande surat agu gubernur. Ai kapal wa reok ho'o, limar kapal penumpang so wa reok ho'o, limar. Ca kapal penumpang ho'o, lete wulang limang kalin main. Mai le mai Makassar, mai sale mai Bali, Bima. Limang kalin. Saya sudah buat surat hanya satu kali satu bulan. Besok saya kreo. Ya, itu satu. Yang kedua, saya minta setiap kapal itu harus ikut Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang karantina kesehatan. Kalau masuk di reo, wajib membuat satu dokumen namanya deklarasi kesehatan karantina. Eme toe neka masuk hau. Saya larang. Itu upaya pencegahan, boto mai ce'e hia. Bapak Ibu, ase kae ende ema. Keputusan seperti ini juga tidak mudah. Ai sot mai lau mai ho'o, ata dite, ata Manggarai. Toe ma hang lau ga. Bayar kos tidak bisa, makan tidak bisa, karena sudah tidak bisa kerja. Toe tibas lite ce'e ata so'o tong, anak ruen dite kole so'o. Itu tara nggo'on ga, co'o keta kali ata di'an ga, kita lakukan upaya-upaya pencegahan. Jadi, itulah sebenarnya yang kita lakukan dalam kaitan dengan upaya pencegahan. Jadi, ini kewaspadaan. Kalau ho'o, tombo kalau ada ko, eme be. Kalau satu ketika ini mau jadi tempat yang seperti tadi kita omong itu, pasti tombo bantang agu meu laku di. Pasti ada sosialisasi dari dinas kesehatan supaya kamu itu, toe neho rantang nggo'o, rantang nggo'o. Ho'o ce'e kena ata beti misalnya, contoh ho'o. Ce'e ho'o ata beti ga, terus ite kaeng wa RT 1, na kole ite wa hitu. Itu pasti nanti akan disampaikan semua oleh mereka. Jadi ya, kesimpulan nggo'o weli ga. Eme senget laku tombo de meu bo, wajul waspada hitu. Waspada. Saya senang karena